Tsheb tsheb hla ces. Tej zaum na yog me tub tsa, nyiag lawv li lauj xoob no noj. Lawv li liaj loj loj es. Na yog me tub hu, tuaj xav ces me tuaj nyiag nplej. Kuv tau pab lawv kwv xwb os. Kuv ntes tau kuv tus tsam zoo zoo saib. Pab yawg kwv xwb os. Yog tsis yog pab yog rau pauj zog. Lawv li dej loj loj thoob lawv li liaj ntsug pob tas lawm hnub puav lawv thov kwv tij rau pab mag txhub liaj. Yog kuv tuaj quay video. Kuv tuaj khom xab. Nej sau nplij tag lawm dais. Pluas khau tib nruas tag, txom nyem dhau lawm tus muaj pab 10 txhiab yuav nkawd khau. Tus no thov 10 txhiab, tus no lub mos nruas tag. Tiam sis tseem yus lub iPhone thiab. iPhone. Yog no no, me nyuam coj lais Hmoob na. Hais lus lo lus coj lo lus Hmoob thiab kom lawv paub yom. Twb tuaj muab qab rau peb ntag. Koj tus koj tsis paub.